Después implementa price freeze el Departamento de Negocio e Industria o DTI del mes de septiembre, siguiendo la declaración del presidente Rodrigo Duterte que el país bajo una state of lawless violence, finalmente con este termina del noviembre 4. Este según con el jefe del Consumer Welfare Division del DTI, Jamir Omar Abubakar. Según con Abubakar, ta bisa ahora el DTI na posible movimiento na presyo del cuantos prime y basic commodities, particular mga Noche Buena products. El mga produkto según debe hindi manapas na suggested retail price o SRP ta impone el DTI. Meron tayo mga SRP, suggested retail prices. Hanggang doon lang po ang pwede mag-increase sila ng prices. Kasi as of now, some of the prices are below SRP. Según el DTI, puede na price tag del producto debe chequear mga consumidores el DST expiration date. Reporta según la DI la oficina si tiene descubrir violación el público na cuantos establecimiento. Esperanza también según conduce operación el team del DTI na mga establecimiento para chequear precio de mga Noche Buena products. Además, ta bisa también según el DTI con mga establecimiento de vende mga luces de Pascua. Evita según compra mga luces de Pascua que no hay mga ICC sticker o PS Mark, siendo substandard este y puede causa quema. Yes, actually, inumpisahan na namin yan, monitoring of Christmas lights. We have to see to it na nag-comply sila sa product standards. Kasi delikado yan. Maaring masusunog ang bahay natin yan pag substandard. Ya principia también según operación del DTI na mga establecimiento ta vende mga Christmas lights. El chequea según el DTI con mga luces de Pascua ta vende, siguiendo el cuantos reporten según cuantos ta pone mga peke ICC sticker. El hace según sale un show cause order el DTI con mga violador y impone pena con aquellos quien sabe ta comete violación. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.